bebinian, apalagi ikam maulah bebinian itu sebagai taruhan untuk dipacari. Itu kada baik. Ikam hakun lah anak ikam kena dipertaruhkan urang jua, hakun lah? Kami haja, Pak lah, jujur. Dalam seminggu tuh minimal empat kali bakalahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama saya Rudi Restu Bumi di channel Rudi Restu Bumi. Dan kali ini saya kedatangan tamu, yaitu salah satu siswa saya dari SMK Al Hidayah Barabai, Aulia. Hai. Iya, apa kabar, Aulia? Alhamdulillah, hampir tidak baik. Hampir tidak baik, kenapa? Pacang LDR, Pak. Waduh, LDR-an. Jadi Aulia ini sudah kelas 12 dan batal magang. Wah, sayang sekali. Apa rasanya batal magang? Sedih, Pak. Hah? Soalnya kan SMK tuh yang nyata dulu magang. Ada lah kaitan magangnya. Tapi amunnya tahun ini, tapi jua kada kawa jua dipaksaakan ya lo leh. Ngaran kondisinya kaya ini. Tapi kan jar handak diusahaakan magang di sekolah. Iya, bujur. Nah, handak diusahakan kena. Jadi karena diusahakan tuh, jadi sebagai siswa ya memanfaatakan aja sebaik-baiknya jua. Iya. Jadi magangnya kena diusahakan, alatnya disediakan oleh sekolahan. Nah, jadi kita hari ini kita kada mandirakan magang lah. Tadi ini kegiatan apa gerang, Aulia? Rebahan, Pak. Rebahan. Menghasilkan kah rebahannya? Misalnya sambil rebahan sambil jualan kah itu nah. Jualannya tuh jualan online kah misalnya? Ada sih, cuman kada serius kaytu nah. Misalnya kan handak ulun nih handak nukar. Jadi ulun menjual jua supaya ada hujungannya kaytu nah. Oh ya, sambilan. Heeh, kada sambilan jadi aja. Agen, ya Allah, jadi agen penjualan atau reseller. Heeh, kada. Tadi tasambat LDR nah. Aduh, hai. Ada pengalaman apa tentang LDR? Sakit hati, Pak. Masih kah LDR ini? Kada. Hah? Sudah kada, cuman handak pulang. Handak pulang. Kenapa kada jara kah? Kada pang amun jara. Kada jara lah LDR. Tadi LDR maulah sakit hati jar. Ya lo. Heeh. Kada jara lah. Amunnya lakiannya kawa lawan hakun baubah, kada jara. Kawa lah maubah lakian. Kawa. Amun inya serius. Ya, apa gerang ciri-ciri lakian serius tuh? Inya kaya ini, Pak. Lakian serius tuh yang nyata menjaga saurang. Ya. Sayang lawan saurang. Ya. Kada apa yo? Kada mengecewakan, menjaga saurang pang. Intinya tuh sesibuk apapun pasti ada waktu sagan saurang. Tapi hubungan tuh tanpa ada bumbu-bumbu kekecewaan tuh kada baik, kada panjang biasanya. Aur romantis saja itu membosankan padahal. Nah, menurut Aulia kaya apa itu? Bujur, Pak. Hah? Bujur. Lempeng haja jar urang tuh, bahasa Indonesianya tuh datar haja. Kada ada bumbu-bumbunya jar urang tuh. Nah, kena ada inya kada perhatian seharian, suah lah marasai kaya itu? Rancak, Pak. Sadihnya. Tapi kada apa-apa, sebagai binian kita tuh harus paham jua, lakian tuh kada mungkin pang baudak HP 24 jam mahabari kita, ya kalo, Pak? Iya pang, kecualinya misalnya main game haja kada mungkin jua inya kada sing makanan han, pasti ada makanan, pasti ada makan gitu nah jua, kada mungkin baudak HP. Kalau bapak gin kada mungkin jua baudak HP haja gitu nah seharian. Itu. Pengalaman pahit tentang lalakian apa? Selain LDR. Dijadiakan bahan taruhan, Pak. Suah. Suah. Wow. Kaya apa kisahnya? Itu pas SMP pang, sudah lawas. Tuh lawan buhan pramuka, Pak. Lakiannya banyak. Kaya ini nah. Nih buhan kakak pramuka tuh kaya ini. Misalnya siapa yang badahulu mamacari ading angkatan, inya yang menang kaytu nah, duit kah? Kada tahu jua pang. Oh, ada hadiahnya. Heeh. Ketahuannya tuh pabila? Anu, pacarnya kawan ulun manyambat. Nang maungkap rahasia ibaratnya, maungkap yang buhannya tadi. Yang maungkap itu tuh yang umpat taruhan jua. Oh, padahal inya bisi pacar. Heeh. Pacarnya kawan ulun. Oh, mak. Sakit, Pak. Padahal sayang tuh udah lah. Kada. Nah? Kada handak sayang. Kada, amun sakit hati itu berarti pernah sayang lawan orang menembak tuh kan sayang, berarti pernah. Maksudnya bukan sayang banar, pernah sayang, diperhatiakannya. Iyalah. Heeh, sayang aja. Jangan kada nangis, nangis kada apa-apa. Jadi pernah anu lah, pernah di apa tadi, dipertaruhkan. Kan lalakian. Sakit loh, sakit. Amun kawa lakian ai jangan sampai mempertaruhkan perasaan bebinian, apalagi ikam maulah bebinian itu sebagai taruhan untuk dipacari. Itu kada baik. Ikam hakun lah anak ikam kena dipertaruhkan orang jua, hakun lah? Kada hakun. Kalau mun aku bujur, aku jujur aja aku kada hakun gitu nah. Makanya aku kada pernah umpat yang kakaitu. Jadi siapapun orangnya yang pengalaman masa lalu si Aulia tadi menonton video ini, chat ha mun ada nomor WA-nya minta maaf. Kada baik, kada ada nomor WA-nya, ganti udah, ganti WA. Oh, tapi dimaafakan lah kira-kira? Jujur aja nih, dimaafakan lah? Dimaafakan. Kada boleh, kada boleh benci lawan orang. Kada boleh dendam. Tapi itu masa lalu jua lah. Nah, masa lalu jua ada udah, ada aja udah yang hanyar. Nah, inilah misalnya pacar yang wahini mendengar, melihat video ini. Kada apa-apa, inya udah tahu, Pak. Oh, udah tahu. Berarti terbuka lawan pacar. Iya dong, kada boleh, Pak, ya, tertutup. Kada boleh disembunyi-sembunyiakan. Mantap. Pacar tuh anggap kawan aja, anggap sahabat, kawan bakisah kaytu nah. Berapa kali pacaran udah? Dua. Dua. Itu yang serius? Tiga lawan yang di anu tadi. Pacangan. Ini tiga ini PDKT kah? Belum. Apanya? Yang inya kaya ini sabuting. Oh. Dua yang mempertaruhkan tadi. Oh iya, iya, bujur, iya. Tiganya yang ini. Oh, yang hanyar ini maksudnya. Berarti anu jua lah, jarang kah atau tahan lawas gitu nah maksudnya? Awet. Oh, awet, iya, bujur, awet. Alhamdulillah awet. Nah, jadi mun kawa dipertahankan gitu lah. Mun kawa yang ini sampai pelaminan. Amin. Nah, Bapak doakan mudahan sampai pelaminan, kadada kendala, lancar. Amin. Kada pernah jua lo bapengalaman yang lain-lain di tikungan kawan, kada pernah jua lo. Nah. Orang ketiga banyak, Pak. Ya, cuma kada sampai tertikung, kada sempat. Kada, kada. Ya, kan pengalamannya jar Bapak tadi pernah sampai ditikung kah? Kada. Nah. Tapi orang ketiga tuh pernah mengganggu, pernah. Orang ketiga tuh kada kehitungan lagi, Pak, banyak banar. Banyak. Banyak, banyak banar. Tapi kada sampai jadi kalahi, kada sampai direbutnya yang jadi pacarnya. Heeh, kada, kada, kada. Kada sawat lapas dari seorang. Heeh. Tapi awet tadi lah. Heeh. Alhamdulillah lakiannya serius jua kan, jadi. Aduh, serius banar ini nah. Sadih kena kisahnya. Tapi yang paling sadih tadi yang masalah dipertaruhkan tadi pang. Pengalaman pahit gitu lah. Ini yang hanyar ini berapa lama sudah? Hampir 2 tahun, Pak. Wah, lawas. Mudah-mudahan awet aja tuh. Amin. Jadi kita kada pernah merasakan manis amun kada merasakan pahit. Ya Allah. Jadi pahit dulu rasakan kena manisnya. Tuh tahu tuh rasanya manis kaya apa. Bujur. Kami haja, Pak, lah jujur. Dalam seminggu tuh minimal empat kali bakalahi. Minimal. Minimal, maksimalnya ada yang sehari dua kali. Rancak. Rancak, rancak banar, Pak. Tapi awet kalau itu. Heeh. Kan daripada datar aja. Daripada yang romantis, gombal-gombalan, ujung-ujungnya dustainya. Iya. Udah makan lah pian belum, jar? Aduh, hai. Selamat malam. Jangan lupa bobo, jangan lupa makan. Tuh keramputnya. Dustainya kaya itu tuh. Dustainya itu. Bujuran tuh, aku sebagai lalakian, aku menghalalkan itu bahwa itu adalah dusta. Menelpon jam 12 malam, takun udah guring kah pian, dustainya. Nyata ai urang udah guring, nelpon jam 12 malam, aneh. Kena tahu-tahu udah dibaperi kaya itu nah. Timbul-timbul hilang tanpa alasan, umai lah. Itu menyakitakan tuh sebenarnya tuh. Oke, itu pengalaman dari Aulia. Adakah pengalaman yang lain lagi? Ya, masalah lakian nih. Selain LDR, selain dipertaruhkan tadi. Mantan, Pak. Handak bulikan. Lain, lain, lain dari ulun. Oh, mantan dari Dari lakiannya. Dari lakiannya. Itu anu pang. Itu perasaan kita arasa kaya apa ya? Ya. Asa hara ai, cuman kaya apa yo? Aduh, maka mantannya tuh bungas pada saurang. Tapi percaya, tapi lawan pacar saurang. Percaya, cuman yang ngarannya binian adalah insecure kaya itu nah melihat mantan pacar bungas pada saurang. Melihat binian lain lah. Heeh. Saurang bibinian jua Melihat binian lain lebih bungas misalnya daripada saurang. Uma ai, aku nih napa kaitu nah. Tapi pang kayapa mempertahankannya? Habis itu bepadah ai, ikam pacang bebulik kalawan inya. Habis itu ya inya meyakinakan saurang kada, jarnya tenang haja kaitu. Ya ada pelajaran yang bisa kita petik dari pengalaman Aulia bahwa kada selamanya mantan itu kawa dibuliki. Nah, dibuliki, bujur. Tergantung orang, tergantung masing-masing. Tapi memang kalaunya buaya ya tetap bae. Ya lo. Nah, tapi mungkin ya Allah tuh masih memutihakan hatinya, kada handak kembali ke sana. Jadi tetap aja lawan Aulia gitu nah. Jangan sayang lawan lakian lebih dari saurang sayang lawan diri sendiri. Bujur. Jangan sampai sayang lawan lakian lebih dari menyayangi diri saurang. Sayangi diri saurang dahulu. Gitu kalo. Heeh. Nah, kena mun sayang-sayang lawan lakian ditinggalakannya, uma ai he, asa handak mati ja. Ih, manyayat-nyayat ka tangan kah misalnya. Oh, nah, besayat-sayat. Itu gila. Besakit-sakit diri amun inya peduli ya lo, Pak. Mabuk, mabuk macam-macam misalnya han saurang maminum-minum gitu nah. Jangan sampai. Pokoknya jangan sampai, apalagi sudah tahu lakiannya misalnya yang kayak ini, kita membuka diri, jangan sampai ya kalo ya. Nah. Intinya cari lakian tuh baik-baik hahulu. Nah, ini kena ya kita bisa maulah program kita bapandiran pulang masalah ini, kita membahas yang lain, kada musti pengalaman ikam, kita bahas pengalaman kawan bisa. Wes. Ya lo. Menggibah apa? Menggibah. Menggibah, tapi kita nih caranya mamadahi kawan. Ya lo. Oke. Terima kasih dulu ya lah. Jadi kita sambung kaina. Sama-sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.